Рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты цалцӕг, техникон ифтонгад, профилон ахуырады райрӕзт ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн мадзӕлттӕ. Ууыл дзырдтой ахуырады системӕйы райрӕзты фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Ӕртыккӕгӕм сентябрӕй ӕркуыстой 115 сӕрмагонд къласы, 104 дзы сты профилонтӕ, 11 та профилы агъоммӕ цӕттӕдзинадӕн. Скъоладзаутӕ дзы исынц арф ӕмӕ бындурон зонындзинӕдтӕ. Астӕуккаг ахуырады рӕзтыл дӕр специалисттӕ кусынц. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй кусы музей детям. Регионалон проект у. Ахуырдзаутӕ музейтӕ бабӕрӕг кодтой лӕвар ӕдӕппӕтӕй 14 000 сывӕллоны. Ахуырады нацпроекты фӕлгӕты ӕркуыста сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн курдиатджын минӕвӕрттӕ ӕргом кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕныны республикон центр «Вершина». Авд хъӕуы рацарӕзтой спортивон клубтӕ. Ацы аз ма сыл ноджы авд бафтдзӕн. 44-ӕм скъолайы байгом кванториум, ацы аз ма технопаркӕй сбуц кӕндзысты 42-ӕм скъола дӕр. Хъарм хӕринаг дӕттыны уавӕр дӕр скъолаты фӕхуыздӕр. Планы на 2023 год у нас тоже большие. 70 школ предусмотрено на 2024 плановый период 2025 года. Тоже большая масштабная работа. 35 детских садов мы планируем также отремонтировать в удаленных населенных пунктах. Все вопросы будем держать на контроле.